Iti dayto agundaway gagayem ken kakabsat padasan tayo man iti magipasa iti maysa a dani manipud iti libro nga anasaas antolohiya dagiti danio dagiti manurat iti Cagayan. So basahin tayo ti danio ni Raquelito Bicenal ana pauluan iti Ar-araraw. Madaydayaw a bulbullagaw, di kaunay agpangpangaw, no sika ket tangken tabungaw. Agkurkurno kadagiti singkit kagaagaw. Patgenda a bulbullagaw, di kaunay pagangangawan, dagiti dayag ti pagilyan, kaddamet dayaw da a masalwadan. Amada a bulbullagaw, di kaunay agrasrasaw, no karim di matungpal, pasig asinalawasaw. Daydayawen da a bulbullagaw, di kaunay umut-utang kadagiti kusipet, dintuket marba dagiti pastek, inton di mabayadan dagiti interes. Patpat genda a bulbullagaw, arisitem dagiti inka impatugaw, kugtaram kumano man nanakaw, saan ket ngaykan sa bali at tugaw. Bendito a bulbullagaw, di mo kumatabtab baawan, tabtab birawan, pamating awan pamatya, mapnek ka kuman amang ibagbaga, sikat ti Diyos dito yaga. Apong da a bulbullagaw, inka kumaimbengan ikis ti walwalang, sayukan kuma bang idagiti bambanti, nga atong ipupusay ti justisya. Dahita ti ibusan dahil may sa agdani ang yaman at itiing kay panagpingin sa paila kumata na gustuhan nyo ti panagimbasa iti Danio. Thank you very much. So dahil ni Rockstar Flix. Bye!